Joshua chapter 24 verse number 15. Duwa nga Domingon nga ititutukak nga impart kanimulmula kada kayo nga mensahe ket iti pateg ken no kasano nga makapagserbi tayo iti Apo. May isa nga banag nga agbibiyag tayo iti rabaw iti daga nga ma-experience tayo digiti adu nga blessing ngam sabali nga banag nga makapagserbi tayo ti Apo ket ti biyag tayo nagbalin wenno agbalbalin a blessing kadagiti tattao nang runa iti trabaho na kakabsat. Okay? Joshua 24 verse 15 kung nati Biblia, and if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land ye dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Kararag tayo kakabsat, Apo Diyos nga langitan, idaydayo da ka itidayti nga bigat, kat anyan nga blessing, tanuman awanak nga pisikal, kadagiti sanctuaries, especially Jermaine, kat adadaytoy Apo technology nga kastul nga maaramat, tapnon ti kasta kat ka senior pastor ti Hosanna Bible Baptist International and Family. Madresak Apo dagiti kakabsat. Baban iti mensahe nga naggabugan ka ti saon. May papan iti panagserbi ken ka. Bendisyon am nga ti adipan mo ikanak ti wisdom, sound mind, ken tunggal may sa Apo Dios pannakaawat. Kuam ti gloria ken dayo ti anyaman nga bungaan na dahil nga mensahe baban ti Santo Espiritu. In Jesus' name we pray. Amen. Agtugaw tayo amin kakabsat. Praise the Lord for that. Dahil nakita tayong versikulo ti Biblia, numan pa'y namin adon nga inadal tayo, nakangag tayo ti adong nga preachings, it is still very timely kakabsat. Kaputa, makita tayo, iti daytoy ti maysa nga no alaag ti balikas ket choice. Choose you this day, kuna na ngamin agpili ka kakabsat. Amuyo ti panagbiag ket panagpili. Life is not just full of choices. Life is all about choices. Kaya't nga sa wen, halang nga ti biag, mabigbig tayo nga adu, dagiti pilyon tayo. Ngem ti panagbiag. Anyaman kakabsat, iti future mo, resulta wano bunga iti panagpili. Kat adalang ti duwa nga klaset panagpili kakabsat, right or wrong, awan sa balin. Husto jay pinilim, wano wrong, day jay pinilim. Kaditi day di nga bigat, ni Joshua kakabsat, ipagpakita na kadigito'y pada na nga men, wano pada na nga ama, kan dagiti amin nga tattao ti Israel, nga insight na ti maysa nga subject, wano context, iti panagbiag. Isu daytoy iti panagserbi kini Apo Dios. Kuna nakadakwada, no ti panangibilang yu ket dakes ti panagserbi ti Apo, siyak ken ti pamilyag agserbi kamto iti Apo. Ti question di panunot ko kakabsat, api nga tanga dadata tao nga ibilang da nga dakes ti panagserbi iti Apo. Ket api nga tanga ni Joshua, ket inbilang na nga iti choice ken decision na agserbi iti Apo. Therefore makita tayo nga di panagserbi ti Apo kakabsat, ket it's a matter of mindset or perspective. Life is all about choices. So nga iti dayti nga bigat kakabsat, kaya't kung iburay kada kayo, no apay nga ti panagserbi ti Apo is the best thing you can do with your life. Ado dagiti maaramid tayo nga nagsasayaat, maiayo tayo, maragragsakan tayo, we feel fulfilled. Ngem awan kas iti panagserbi ken Apo Dios nga isu ti mangted iti true fulfillment iti panagbiag tayo. So, tatagakabsat, apay nga tanga dadadigiti believers nga handapan pansin ti panagserbi ken Apo Dios. Apay nga tanga okay lang kadakwada nga handag serserbi ken Apo Dios. Apay nga tanga damot digiti ti panagkita da hananaragsak ti panagserbi ken Apo Dios. Ket nang runa itatagakabsat aya gaputi kaado dagiti entertainment, ti social media, nagadunga options ti panagbiag, ket pati dati nga Kristiyanon mayayos kadagiti na inlubungan
nga ag-settle down tay latan kakabsat detay safe life, comfortable nga panagbiag, nga awan la pulos na aramidan tayo nga naisang sangayan ken nakaaramatan iti biag tayo nga para iti Apo. No may papan kadigiti na lubungan, naglaing tayo nga agpanunot. No may papan kadigiti na lubungan, nagalisto tayo nga agdesisyon ket kuna tayo yes. Ngam no para iti Apo kakabsat, kasla nagrigat kasla awan ragsak ti panagkita tayo. So nga, maawatak, dito yung punto ni Joshua, siguro makita na kadigiti Israelita kakabsat, nga kala masadot da ngagserbi ti Apo, awan tarigagay da, awan makitam nga dete initiative, wano, awan makitam nga gagar, dete kasla kinaanep, ti puso da, nga makitam nga talagang agserbi da ti Apo, kat kuna nakadakwada, no, ti panangipatoyo ken panangibilang yo ti panagserbi kini Apo Dios ket dakes. Apay nga taaya. Adat ti panunot digiti nga tattao ta apay dakes ti panagkita da. Hang nga pagsayaatan, hang nga pagimbagan, no di ket kasla pagdaksan di panagserbi ti Apo. Kini Joshua kunanahaan, sabali ti panagkita ti panagserbi iti Apo. Kat dayta met kakabsat ti kayat ko nga impart ken ilawlawag kada kay iti dayti nga bigat nga iti panagserbi ti Apo apay nga naimbag apay nga pagimbagan. In this case, why serving God is the best thing that you can do with your life. Apay nga di pa nagserbi ti Apo ket isut kasayaatan nga mabalin mo nga pangusaran wano panginbesan iti biyag mo iti dayti rabaw iti daga. I'm just so thankful to the Lord ta iti 14 years old dak in sukok ti biyag ko apara ti Apo ket nagbalinak nga adipon na I became a preacher at the age of 14, nagbalinak nga pastor at the age of 15, no man pay narigat kakabsat ngam kunak ti bagik no agpiliak met lang ti rigat iti panagbiag kayat kon deti agrigrigat nga agserserbi ti Apo. Kaysa ti agrigrigat kakabsat nga awan kwenta na iti panagbiag. Gusto ka di kakabsat pudno? Awan biag nga awan rigat na kakabsat. Ngam no agpili kat rigat, may mayat dete nagserserbi ka ti Apo nga napadasam ti rigat na, ngam dete hangga pulos nagserbi ti Apo ket mapadasam lang ti rigat iti panagbiag. So choose to serve the Lord. At dati kiti sumagmamano nga rasones, no apay kakabsat nga di pa nagserbi ti Apo is the smartest, the wisest, the most worthwhile, and the best choice, the best thing that you can ever do with your life. Alam nyo, di kita notebook yo, ballpen yo, isurat yo kakabsat, don't miss it, kat review nyo, okay? Number 1 kakabsat, why serving God is the best thing you can do with your life is because serving God is the highest calling. Serving God is the highest calling. No calling ko na tayo ngamin kakabsat, divine assignment. It's one thing agbibiyag ka, but it's another thing nga dagayem i-fulfill mo nga assignment. No agbibiyag ka lang nga awan ti assignment na kakabsat, bale awan iti direction mo. You are just existing. Kada tayo nga Kristiyano, we are not just existing. We as God's people, we are fulfilling a divine assignment. Adda iti assignment nga inted ti Diyos kada tayo. Ket nagadu dagiti mabalin nga aramiden ti panagbiag ngem awan kas iti assignment nga inted ti Dios nga isu iti dapat nga i-fulfill tayo. Adu dagiti tattao nga iti pag-agpulpuligos ti panunot na ket mga dete agtagtagain puno agar arapaap nga agbalin nga CEO apo ket napintas nga talaga ti agbalin nga CEO kakabsat. Di kita'y madaduma, ti pangarap da, wano arapaapon da, katagbalin nga sikat, nga athlete. Wano maysa nga basketballista, wano volleyball, wano anyaman, di ta kakabsat. Di kita'y madaduma, ti agtartaray di panunot da, kat permi nga kayat da ti agbalin nga sikat, iti social media, nga ribo-ribo, milyo-milyones, iti follower da. Ngam kadi kakabsat, ti kadi kangatuan nga assignment iti panagbiag ket panagbalin nga CEO. Ti kadi kangatuan nga assignment ti panagbiag ket agbalin nga sikat nga athlete.
Wano sikat iti social media, I want you to know that the highest calling in life is not about status. Data ti maited, ti lubong ken ka, ngam hanga data, ti assignment mo. Ti assignment mo kakabsat, ket mang fulfill iti pagayatan, iti apo. Title is good, position is good, but it becomes totally vain. Awan serbina ken awang kwentana no hammo i-fulfill iti assignment ngayon ni Apo Dios para ken ka. Kuna na ti Biblia ti Ephesians chapter 2 verse number 10. Kuna na ti Ephesians chapter 2 verse number 10. Isurat yu dito nga teksto ket basaat kada kayo kakabsat iti Ilocano. Kuna na tada tayo ket aramid na tayo nagsaya aten kakabsat hangalubong tinangaramid ken ka tapnon ti surutem design iti lubong. You are not made by the world for the world. You are made by God for God. Kunana inaramid na tayo anaparswa ken Kristo Jesus. Daytoy inawat tayo ni Apo Jesus nga mangisalakan ken manubot. Bale na i-restore tayon kadiji original nga design ti Apo ti panagbiag tayo. Praise God. No awampay ni Apo Jesus ken ka agkatang-katang kapelang iti daytoy rabaw iti daga. Aduman dagiti maturong mo but still ti status mo agkatang-katang. Ngem no addakan kini Kristo addan iti turong ken assignment iti panagbiag mo. Praise God for that. Una na ito'y kakabsat, saan nga iso ang maipaay kadagiti na imbag nga araramid, isuda nga intuding ti Dios idi tapno magmagna tayo kuma kadakwada. So nalawag iti daytoy kakabsat, nga inaramid na ka ni Apo Dios ket dinesign na ka nga the specific nga purpose iti panagbiag. So dapat nga rod kunam iti sarilim, Lord, anada iti assignment ko, anada ti intalagam, anada ti plinanom, wenno inurnus mo iti bukod mo nga nakem nga innak i-fulfill iti daytoy a panagbiag. So kakabsat, praise the Lord, adagayam intuding ni Apo Dios nga aramiden tayo. Kat detang assignment kakabsat, listen to me, hanlaeng ordinary nga assignment wenno calling, no di kat dating assignment is the highest calling. Katanukan, amoy tayo na sa unti katanukan kakabsat, kangatuan, awanan tinangat nga tupay, ngam iti daytoy. Amen? Adaka di pa'y amuyo kakabsat, nga natantanok, iti dayti rabaw, iti dagano, diti panang fulfill mo, iti assignment ngayon iti Diyos ken ka. Status is not the best. No, title is not the best. It's your calling that is the highest thing you can do in this life. Nga maapay nga tagakapsat nga uray highest calling adu digiti Kristiyano nga hanalatag serbi iti Apo. Mabaling ako natin siguro ngamin ket tingamin pa nagserbi iti Apo ket para lang kadagiti pastor. Para lang kadagiti full-time workers. Isuda lang tinayaban nga agserbi iti Apo. Kakapsat wrong data nga mindset. Ti panang fulfill iti pagayatan ti Apo iti trabaho kunak balanganan. Ti panang fulfill iti trabaho ni Apo Dios ket saan laeng nga naited kadagiti inayaban na nga agpastor wenno balin nga missionary. Ti trabaho iti Apo kakabsat ket naipakomit kada tayo amin nga naisalakan. Apay, ti kayat mo lang ka din na isalakan ka nga mapanlangit. Kat di mo kayat ti agserbi. Agat agawit ka lang arod jay langit. No di kamot la kayat ti agserbi ken kuana ti rabaw iti dagat. Kasi no ti lang mindset mo ti na isalakan kat mapan ijay langit, ka nang arod serbi na nga datay pelang ti rabaw iti daga. Inte lang arod langit en kakapsat. Tingamin. Ngam no apay nga datay pelang iti rabaw iti daga, kat gaputa day fulfill tayo nga trabaho iti Apo. Kat dayto nga trabaho, saan lang nga naipakomit iti pastor, wano kadagitay nagsuko nga kunatay a full-time worker. No diket, no naisalakan ka, han nakapay nga innala ti Apo, gaputa dakayat na nga aramidem ken paset mo, ken itulong mo, iti naindaklan nga trabaho na. So hamo damdamaganen kakabsat nga siyak ba kasapulan ba agserbi agti Apo? Hamo damdamaganen kasi no soldado ka ket enlisted kakabsat api damagan pelang inak ba makilaban?
Inak ba isabak ti bagik? Inak ba iti daytoy nga misyon? Haan, kasi no soldado ka, automatic trabahom ti mapan makilaban. Trabahom iti sumabak iti misyon. At the assignment mo. So, hamo damdamagan ti baging, ana ba? Inak ba? Uno saan? So nga kakabsat, hamukad kung kuna nga agserbi ak ba? Tumulong ak ba? At dapat pasit ko, iti trabaho ti Apo, masapo la ma-realize mo, litek manan, no tilang among ti panakaisalakan ket mapanlangit ay ket apay pelang arod nga daka ti rabaw iti dagaan. No di at the assignment tayo kakabsat. Ket dating assignment highest calling. Awanan na dakdakil pa yung dating nga calling. So nga, kaputa na isalagan ka, hamo ko mapampanunutan nga, anang nga ta, agserbiak nga ta ti Apo, tumulong ak nga ta ta church, hana optional ti panagserbi kini Apo Diyos. It is a command from God. No anak na ka ti Apo, expectaran ti Apo nga agserbi ka kinkuana. Ine-expect ng Panginoon na maglingkod ka sa Diyos. Ine-expect niya na ipagkaloob mo ang iyong buhay, ang iyong panahon, ang iyong talento at ang iyong mga resources na pinagkaloob niya sa iyo para sa kanyang gawain. Now, mabaling ako natin pa, di kiti da dumaapay nga ta, nga highest calling ko natin lang aruden, kat di da pelang kakabsat, kuti, nga agserbi ti Apo, apay nga ta. Siguro sabi ng iba, may karir, deti karir ko, deti business ko, deti panagbasak is more important than serving God. Ada ka di kasta nga panunot kada kayo kakabsat, nga DJ trabaho, deta negosyo, ta panagbasa mas importante nga ti panagserbi kini Ampo Dios kakabsat. You are in the wrong position. Wrong deta mindset mo kakabsat, no kasta ti addaken ka. Gaputa ti trabaho, hamo ibilang at kakompetensya ti panagserbim iti Apo. Dayta trabaho, dayta negosyo, dayta panagbasam kakabsat, ket sala nga tapno ikan naka iti edukasyon. Hala nga tapno ikan naka iti karir wenno professional nga estado ti panagbiag, no di ket inted ti Apo ken ka dayta nga gundaway o pagkakataon kabsat, tapnon iti kasta ket usarem dayta nga platform wenno extension ti panagserbim ti Apo hanga isut replacement. Okay? Ulitin. Ti panagserbim iti Apo wenno dayta karir mo haan nga replacement iti panagserbim iti Apo no di ket paset na dayta iti panagserbim iti Apo. Isu nga awan excuse tayo kakabsat. Nalawag, serving God is the highest calling. So nga rud kakabsat, na calling kay nasawan, divine assignment, kat naawagan tayo amin, kat isut kangatuan nga trabaho, wenno calling iti panagbiag, assignment iti panagbiag. Nga rud kakabsat, before I go to number 2, no nga rud di panagserbi ti Apo kat highest calling, anatay ko nakitay, dapat nga rod, nga awan ti uray sino kada tayo, nga i-exclude na, iti biyag na, ti panagserbi ti Apo. Hamo exclude tabagim. Hamo nga ibagbaga nga exempted ka, ti panagserbi iti Apo. Okay? No di kat ipantay ti biyag ti agserbi ti Apo. No nga rod tata, agserbi tay ti Apo kakabsat, kat highest calling, masapol nga rod nga ipaay tayo, ti best tayo. Gaputa highest deti kakabsat nga calling, hamusin sinanan. Hamo nga deti petex nga kunada kakabsat. Ayan, haan nga deti kasla kuasinsinan lang, ti panagserbim ti Apo. Daytoy iti dapat kang runaan nga pangipaayam iti best mo. Hanga deti ti pangipaayam kakabsat iti tidtidam. Pigsa tidtida nga tiyempo. Kapuata highest calling daytoy isu ti dapat nga pangipaayan tayo iti best tayo. So ngano ada ministry nga naiset king ka kakabsat, ited mo ta best mo. Hanga permit pa nang ited mo ti best mo no para eskwela. Tapno na makaala ka ti grade mo. Awam mo't gradom di langit kakabsat, poor di grade mo.
perme kamkamam deta 1995 awan dakas ta kakabsat nga ag-excel ka di eskwela ngem nang runa nga dapat ag-excel ka iti panagserbim kini Apo Dios. Kasi no nag-excel ka ti eskwela nga di ka nag-excel di panagserbim iti Apo kakabsat, you're a failure. Amo na fulfill di assignment mo, di mission mo nga kas anak iti Apo. So excel in your service to God. Do choir member ka, ag-excel ka kakabsat. Hamu ibilang nga ti panagkanta, ken panag-choir, panagtukar ti music, panag-usher, ken dumapay nga ministries, nga mabalinti nga aramiden, ket kasla tay isu iti kaagaw, iti karir tayo, ken pamilya tayo, ken panagnegosyo tayo kakabsat. Saan? Baliktadem ko mati mindset mo. Do not treat the ministry nga kasla sideline wano extra lang ti panagbiag. No dikat isu ti main thing ti panagbiag tayo kakabsat. Isu ti main focus tayo a Kristiyano. I'm not saying mabaybay antay ti pamilya tayo, mabaybay antay ti trabaho tayo, ngam ti wisdom na daytoy kakabsat, no inyon unam iti Apo, ikan nakati Apo ti wisdom, nga mangi-prioritize mo dagiti daddu mga aspect ti panagbiag. Anakat di kunana ta Matthew 6:33, but seek ye first, meaning main, primary, before anything else kakabsat, it's the main thing. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. God, meaning to say, God will help you take care of the rest. Nagsaya atin kakabsat day taya. Kahit mo kadiday jay, nga iti pamilyam, ti panagtrabahom, ti panagbasam, mariknam makitam, ti favor, ken panagtrabaho, ti Apo, ti biag mo, ipangpangrunam iti Diyos, iti panagbiag mo. At no iti day nga bigat. Mariknayo mo ti blessing iti Apo ti biagyo. Agat makonsensyate kumamot agakabsat. Nakaimimbag ti Apo. Kat awam madlat ba iserbi tayo mo't kingkuana. Kayat tayo latan, tayo umawawat ti blessing. Di tayo mo't kayat nga ipaay ti biag tayo. Kayat tayo latan, ti Apo ti adar aramiden na paragan ka. Kat di ka mo't lakayat nga damot aramiden nga para ti Apo. Hana na imbag. Kasla ti agasawa deta kakabsat. Kat nagsayaat no ti agasawa, kat ag-effort iti tunggal maysa para iti tunggal maysa. Han nga one way, no di kat two way. So, kayat nangasawan, mapapigsa detoy, gapu ka detoy, mapapigsa detoy, gapu ka detoy, agpada nga mapatibker, iti Apo kakabsat, di kat nakamaymayat, di ba? It's a two way. So, kastamot ti Apo kada tayo. Halaan ko mga ako na tayo, Lord, bless me. No dikat dapat tibiyag tayo, ipaay tayo met nga para iti Apo. Amen. So, masapol nga agserbi tayo iti Apo, it's the best thing you can do. Apay, it's the highest calling. Awan sayang na. Okay. May kadwa kakabsat, may kadwa. Not only serving God is the highest calling, but number two, serving God is the smartest investment. Nagsaya atin kakabsat. Serving God is the smartest investment. Anak kag ti investment kakabsat. Ti investment nga makuna, kat may nga banag nga you give up now for a greater return later. Kasla ti arig na kumakat no, the 1 million mo, invest nga igatang mo ti para ti sarili, i-invest mo. You give up for yourself. Para kumakang ka, ngam i-give up mo kakabsat in a way, ngam hamo nga i-give up nga kasladete, sinayang mulatan, no? Hanasayang day di investment. So nga di pa nagserbi ti Apo, no investment hanga sayang. But let's go back. No, the investment is to give up now because you are thinking and you are expecting and you are hoping for a greater return later. Sa lugsudet man kada kayo kakabsat. At da di pa'y nasaysayaat nga aramidem ita iti rabaw iti daga nga dakdakkel to ti return na king kadjay langit no di pa nagserbi iti Apo. Amin nga in-invest mo itata nga material iti rabaw iti daga, numatay ka mo maitugot sa jay langit.
Nag-invest ka ti lugan, hamo maitugot jay langit. Nag-invest ka ti daga, hamo maitugot jay langit. Nag-invest ka iti edukasyon, hamo maitugot iti langit. Nga min-invest mo ti time nga nagserbi ka iti Apo, adan to reward mo sa jay langit. Impausar mo ta balay mo nga Bible study venue at dan to reward mo sa jay langit. Impausar mo talugan mo nga pagiluganan kadagiti bisita nga umay kapilya at dan to reward mo sa jay langit. So, awan serbi na kakabsat, no material laeng iti pampanunutan tayo nga highest or best investment iti panagbiag. Nasaya ti madaan ti material kakabsat, ng hanga iso ti greatest investment. Tadigito'y addaken ka nga material, kat inted lang ti Apo nga usarem. Because the best and smartest investment kakabsat ket para iti langit. Meaning, anyaman nga aramidem ditoy nga pangispendam ti time mo, ti talent mo, ken iti treasure mo, adadakdakkel nga sukat na iti langit. So masapol nga rod kakabsat, challenge kayo ken encourage kay amin nga sangapada, nga panunot kayo itatta kakabsat. Ayan, hamo kung kuna nga, ay nagragsaka, kadigiti blessing nga inted iti Apo. Awan pa investment na jay kakabsat. Ti Apo lat nag-invest ken ka. Ngam ti Apo, expectaro na ti return, jay invest na ken ka. Kat masapol nga tata, ag-invest kamut kakabsat, tapno ada return na nga para ti Apo, adan to pay return na nga para ken ka sa jay langit. Kumbaga ket partner kay ganapo Dios, nagidam? So anyaman nga aramidem ita, benefited DJ partner nga nag-invest iti biag ken resources ken kastamot king ka nga agin-invest, pati si ka benefited. Kasta kakabsat, iti napinta sa partnership, di ngamin. Oo, eket no partnership, ada nag-invest king ka, okay? Kat di ka mat i-work out deta negosyo, nalugi, DJ nag-invest kin ka, awan nam sa akan di kwarta na, awan no investment na, pati si kakabsat, awan na palam. Awan na gunod mo, awan pulos na gain mo. So, kaya't nga sawan idat tagakabsat, on this viewpoint, makita yung aya, nga ti Apo, nag-invest king ka ti biyag, inted na pa'y ti anak na nga ni Kristo, tapno isalakan na ka, okay? Kat itata, ado nga parabor ti ipapaay na ka, ado nga blessing, taangas mo. Basta amin, di kita pag-thank you antay kini Apo Diyos kakabsat. Investment ti Apo king kadeta. Kat saan na nga inted king ka, tapno lang enjoyin tayo. Tapno laeng kasla rik na entay matiragsak wenno comfort blessing digiti nga banag no and a big no. Gaputa all of these things investment ti Apo. At partner tayo with God kakabsat ay partner tayo with God. So idatta nga rod as a partner si kagayam iti naginbesan iti Apo at tagpanunot ka nga rod itatta. Anang nga rod ti kapintasan nga panginbesak digiti iti Apo kanyat. Ket no ininvest mo nga para ti sarili, haang nga na benepisyaran ti Apo si kalang. Di nga ming kakabsat, madidijay nga partnership. Ket no ininvest mo kakabsat, iti awan ser-serbina, di kad awan na pala ti Apo, awan pay na pala. So very clear that nakakabsat, that the smartest investment is serving God. Kasi no inserbim ti biyag mo, inserbim ti oras mo, inserbim dagiti edukasyon mo, dagita achievement mo, dagita position mo, title mo, nga inted ti Apo, inyalaw ti Apo nga maipaikan ka, kat inserbim king kwa nagakabsat, ti Apo iti mabenepisyaran, adong nga kararwa ti mayasir mo iti Apo, right? So mabenepisyaran iti Apo, ken uray si ka mabenepisyaran, gaputa day inyen best mo dito, adadakkel nga return na sa jay langit. So, kakabsat, nakalawlawag, kunana dito 1 Corinthians chapter 15, verse number 58, kunana dito, gapunay ayatek, agkakabsat, agtaeng kayo, asititip care, saan amagaraw, anapay, akan kanayon nga adduan kayo laeng iti aramid ti Apo, nga amuyo at ti aramid yo, addanto kapapay na iti Apo. Adda kapapayan na kakabsat. Yan na dito yung nga danto kapapayan na. Ijay langit. Iso nga no hanta ininvest. Iti para iti Apo, panagserbi ti Apo, dagiti inted na kadatayo kakabsat. Ijay langit, kaslaawan tot kapapayan na dagiti inted ti Apo gan ka. Sinayang mo ti biag mo. Sinayang mo dagiti blessings nga inted na, impatalet na kan ka.
Sinayang mo ti education nga inted nagan ka, position nga inted nagan ka, material possessions, acquisition, o aminen kakabsat nga siyon. Sinayang mo, gaputa, hamumot inserbi iti apo, nga para iti pakaidayawan na. You see, so nga, no iserbita iti apo anak ko na ti Biblia, addanto kapapayan na sa jay langit. So, ado di kiti mindset nga aming, kung natayo gat, serving God is a waste of time. Kat sikat mang tingiting na, damagak mangking ka, ti ka di pa nagserbi ti apo, pa nagakaksaya ti oras kakabsat. Tipod, no nga magakaksaya ti oras mo, kat da kita mang distraction ka, ti pa nagserbim ti apo. Kasi ti talaga nga right investment serving God. Iso nga anyaman nga mangyad adayo kan mangibaw-bawing day focus mo nga agserbi ti apo dagita ti mga aksaya ti panawin mo. Dagita ti mga aksaya ti biyag mo. Iso nga hamo kung kuna nga deti ti kamayhatan, deti kayat ko, deti ti pangarap ko, ti pa nagserbi ti apo aksaya laeng. Apay kasi ti mindset mo pangarap mo Ngam no na realize mo nga iti rebeng aramidem ken investment mo panagserbi ti apo itanga makita mo nga anyaman siya sinuman ken anuman nga banag iti panagbiag ti mangyadayoken ka di panagserbim ti apo digitoy isuda ti mangak aksaya iti biag mo kabsat daytoy ket ibagak kada kayo ita iso nga evaluaten yo ti biagyo. Awan iti anyaman nga awan kumakada tayo iti kasla mangi palpaliwaweng dete sumrek diti rumwar ijay no di ket agamiris ka ita kakabsat anak di nga talaga iti right panagserbi ti apo wenno panang fulfill ti bugod mo apagayatan so no di panagserbi ti apo ulitek manan for the third time. Amin. Nga mangyat adayuken ka, whatever that is, whoever that is, nga mangyat adayuken ka, jay panang fulfill mo, the assignment ni Apo Diyos kan ka, kan panagserbi ti Apo. Listen, dagitoy ti pudno, nga mga aksaya iti biyag mo. So serving God is not a waste of time. Kunamot dagitoy daduman no kagat, pastor, kunada nga kasta, adupe lang amin ti kayat ko nga aramiden ti biyag ko ita. Adupay ti kayat ko nga maragpat, kayat ko pa'y ti makalipas ti college. Hamo urayan nga makalpas ka ti college, sakan to agserbi ti apo. Agserbi ka habang nga agbasbasa ka. Amo nga kung kuna nga sakto lagserbi, apay kukwam kat ti biyag mo, tinggal mo kat ti oras mo, tinggal mo kat iti masakbayam kakabsat, ket kasano nga roden no nakita ti apo nga kastagayam ti mindset mo, kuna na kasta kagayam ilipas mo pela ti pa nag-college ala kitaan taman ita, kuna naking ka. Ala tabiyag mo, di mo malpas ta college ita, di ka pa'y nakapagserbi ti apo, pukaw kakabsat. Iso nga, hamoy bagbaga nga, adapay aming kayat ko, nga limpasan tibiyag ko, adapay kayat ko nga maragpat, adapay aming pangarap ko, adapay kayat ko nga magunudan, kakabsat, listen to me, hamukong ko na nga, I will serve God when I'm old. Malagip ko lang ulit yung istorya ni Pastor John, idi nga, adakano DJ, kunana, Lord, kunana, agserbi aktogen kan into no makagredwarak. Apo, nakagredwaran, daking agbasbasa, di nga nakagredwar. Kat idi nagagredwar ka nung kakabsat. Ket kunana, apo kunana kat nagagredwara ko na kat agsapulak trabaho. Idi nagkaroon ti trabaho kakabsat. Kat naigalutan, bisin kakabsat. Impalubos na latan nga di trabaho. Iti agbalin nga Diyos ti biyagnan. Ket kunana, apo, alakit ni agtrabaho agkat pelang kunana nga kasta. Ket hindi ko nagasawa kakabsat. Adadala nga ruda, nagkaroon ti anak Apo, sa kunto lang talaga nga ipampanag ti panagserbiking ka apo, no, maiwakwakas ko di gito, kung kunana. Di ba kas that mindset tayo? Ado di giti agdamang struggle tayo, ti goal tayo kat maiwakas tayo di gito, agserbi tayo ti apo, maday kakabsat, wrong deta nga mindset. Sapula the wisdom mo nga ore ado challenge mo ti agdama, hana isut rason ken gapo nga di ka makapagserbi ti apo ita. Hindi ko ang kakabsat, kunana kat. Naiwakas na, nakapadakkel ti anak, nakaprofessional ti anak na, nag-retire, itan apo agserbi akenggang kunana ket awanen kakabsat agkakapsutan. Alakat nasaya at latamet ited na ti apo di nabatbati ngam kayat yung arod nga ited yu ti apo nga panagserbi ket ited dayo kakabsat.
Dete awan to pigsayon, dete kumbaga ket binusbus mo ti amin na pigsam, ti para ti sariling, ti kaykayat mo, ti ragragsak mo, ket idi kakapsot kan, di awan makukwarta mo, idi nakapoy kan, apo agserbiaken kan, anyamot ken kakapsat aya. Hanan napintas day jay, hanan husto di jay. Hanggang agserbi ti apo nga ti ited mo, tid ta kakapsat, do not give God your leftovers. So kaya't nga sawan, hamo ibilang nga digiti agdama nga kasasaad mo ita ket lapud ti panagserbim kuma iti apo. Kayat mo nga rod, by the way, kung kunam itagat adang amin makailapud adong amin makaigawit. Kayat mo ti kadun ti apo, di kita lapud kakabsat. Oh, no kunam kumagat, digiti ngamin anak ko, ti gapuna, iso nga jak makapagserbi. Kayat mo taalan ti apo, digita anak mo. Ah, deti ngamin trabaho, ti gapuna, no api nga jak makapagserbi ti apo. Kayat mo taalan ti apo, deta trabaho, tapno awan lapod na, makapagserbi ka laken kwa na. Digito yung ngamin, classmate ko, kan gagayim ko. Kayat mo kakabsat, taalan ti apo ida. Oh, iso nga kakabsat, listen to me. Hantay pagbalbalinan ko mga rason, digiti nga banag. So, adun, tinagturungan na, very clearan. Iso nga, serving God is the highest calling. Serving God is the smartest investment. Iso nga mo ibilang nga waste of time. No dikat ko nang kumaapo, na-realize ko, very clear kanya, tigayang panagserbigan ka, kat highest calling, smartest investment, isong anyaman na banag ng mangigawid, mangilapad, kat apo, digito'y gayam itikas lamang sayang, mang waste iti time ko lang. Iso nga, help me to prioritize, Lord. Help me to arrange my schedules. Taka di apo, kat makapagserbi akmat ken ka. Amen, kakabsat. Ti maikatlo, kakabsat, no apay nga, ti desisyon tayo nga agserbi ken apo Dios is the best thing that we can do with our life is, I believe that number 3, ket para kada tayo nga naganak. Sino kada kayo ti padak nga naganak? Listen very carefully. Serving God is the best thing you can do because serving God impacts your family for generations. Nagmayat aya, napintas nga maipatawid mo iti sanikwa, napintas nga maipatawid mo ti edukasyon, ngam ti kapintasan nga maipatawid tayo, nga itultuloy digiti anak tayo, ket isu ti panagserbi iti apo. We all have dreams for our children. Di ngamin kakabsat, amin nga naganat. Kaya tayo nga makapagbasa da ket agturpos da. Pero kaya't ko nga ma-realize yung haante nga against iti panagturpos iti kolehyo, ngam haan nga garantiya nga di nalpas na ti college ket isuntod agbalin nga karir na iti panagbiag. Awan kas tay naisuro tay isu na kakabsat nga suruten na latta iti pagayatan ti apo iti panagbiag na. And we have a dream nga digiti anak tayo agbalindan to nga financially secure. Tihan tayo nga mapanunot to daddo maket awan tayo pa jay future ngam na plano ni Apo Dios doan niya iti talaga nga mapasama ka digiti anak tayo. So kaya't nga sa uwan, as far as the future of our children are concerned, na plano ni Apo Diyos kakabsat. Ti masapul nga dapat i-inculcate tayo kadigiti anak tayo, kat dayjay panagserbi iti Apo. Tangamin apay kakabsat. Kasi kastoy deta, jay panagserbi iti Apo, isut mangted ti pudno nga wisdom kadakwada. Why? Because no ti mind daket panagserbi ti Apo, I will serve God. Ijayton nga amuda kakabsat nga i-invest iti biag da. Amudat pang-investan da ti time da, ti talent da, ti treasure da. Ket kas panang fulfill ti Apo, ti plano na nga panang bendisyon kadigiti anak tayo, na isuro tayo mat ida, nga i-fulfill damat, dayjay panagserbida kini Apo Dios. Dayjay ti kayat nga sawan. Isu nga nuhan tayo nga ikaso, kanhan tayo nga idalan, idauluan, dagiti anak tayo iti panagserbi kini Apo Dios. Awan to tinaimbag nga pagbanagan iti biag dati masangwanan nga aldaw. Isu nga ni Joshua kakabsat, very clear king kuana dayjay nga stand. Isu nga kunana, as for me and my house kunana, we will serve the Lord.
Yeah. Kat dayta ko mga rudmat iti prayer ken tarigagay ken desisyon titunggal may sa kadatayo nga naganak. Nga iwanwan tayo, idalan tayo, dagiti anak tayo, iti panagserbi kini Apo Dios. Ang kasano da nga rudmat ngamin kakabsat nga maipateg ti panagserbi iti Apo ket di damet makita kadatayo nga ipateg tayo ti panagserbi ti Apo. Dete kumamot makita dagat nagsaya at digiti anak nga makita da nga kunadan tukot amuyong ni nana kini tatay takasapsapa da nga mapan magigimon. Di ba? Ammom ni nana idi member iti choir. Kat mangeg kuno kasta nga ti rumabiin agrek record. Daya nagsaya aten no digijay iti pakalagipanda nga nakita da nga inset tayo nga estilo iti panagbiag. Of course, they will have to make their own choice in life in the future. Angam nagrigatan kakabsat no awan lat nakita da kada tayo nga isut rason met nga pilyan da iti panagserbi iti Apo. Isu nga adda ko mamot makita da nga rod kada tayo nga kinaanak, kinaregta, kinapasnek iti panagserbi iti Apo ken makita dati blessing ti Apo ti biag tayo. Tapno adamot rason danto, practical reason I mean, dapat maawatan da nga biblically, dapat talaga agserbida ti Apo. But as far as practical reason is concerned, adantong matmangtad kadakwada iti practical motivation nga, dagiti naganak ko agad, dagiti naganak ko talaga nga inculcate da kadakam ti panagserbi iti Apo. So nga, kakabsat, ipakita tayo kadigiti anak tayo, ti pateg, ti panagserbi iti Apo. Nga dapat ada ministry tayo iti church, nga hantay laeng umay agaten. Kasi no, deta la umay agaten iti ubra tayo kakabsat. Alakat, datagat may nga obligasyon tayo, nga tikang runaan, DJ, makapag-involve tayo ti ministry, makapag-serbi tayo ti Apo. Makapag-asher tayo kadigiti tao iti church, faithful tayo kakabsat iti giving. So overall kakabsat, listen, masapol nga dagiti anak tayo, makita da nga da tayo mismo ket ipateg tayo ti church, ipateg tayo ti trabaho ti Apo, ipateg tayo ti ebanghelyo. Iso nga every now and then kung tayo anak ko, give a gospel tract. Aging gana nga iso na masursuro na nga napateg di ebanghelyo nga maiburay, napateg ti ministry, tulungan tayo ni pastor, asisanta iso na, tugot tayo iso na ti visitation, hanga dete, iyat adayutay ida kakabsat, iti panagserbi iti Apo. Awan kakabsat. Listen, awan ammo tayo nga kasaya, nga kadaklan, listen awan kadaklan, nga mangted iti saya at ken biag to digiti anak tayo, no di, DJ dana, iti panagserbi kini Apo Diyos. Husto kakabsat, uray kat aduntot kwartadan, no handamot na surutan iti dana, iti panagserbi iti Apo, awan tot wisdom da kakabsat. Ti pudno nga wisdom nga iso iti mang-apek iti amin nga aspek ti biag ti tao ket jay desisyon na nga agserbi ti Apo. Once nga pinili na ti agserbi ti Apo kakabsat, nga pagserbian na iti Diyos, sumursurot ton amin deta. Sumursurot ton kakabsat. Iso nga no, di tayo na isuro kadakwada dayta, mayaw awanda, sayang tula ti panagbiag da, sayang dagiti amin nga investment kan effort tayo kan investment ti Apo kadakwada. So nga kakabsat, like Joshua, the best thing that we can do is to serve God. Why? Because serving God impacts our family for generations. Amoyo kas pastoryo, deta ti karkararag ko kakabsat. Syakket kwa may nga bunga iti naganak nga napasnek nga agserbi iti Apo. Ket agyaman nak ita nang runa kadagam ken Preacher Glenn. No makitkitak ni Preacher Glenn kakabsat, ket idi young people isuna ket Apo medyo maiswain sa kasta nga magyaman kami metlaeng iti Apo ta one day. Pinili na metlang ti agserbi iti Apo. Ket DJ trabaho ti Hawaii, idi talagang agkaroon iti rigan-rigaten kakabsat. Ket kunak ading kunak it's about time. Numan hanggang nakapagbasat Bible School, hanggang nakagraduate ti Bible School.
kat kinaubing tapelan kada da training ta ti ministry. At the purpose ti Apo no apay nga anak na ta ti pastor ko naking kuana. Kat inawat na kakabsat nga na impapuswan. Pinili na ti agserbi iti Apo. Kat ita kakabsat anyan nga ragsak. Nakaragragsak kam nga makakitkita ka deti nga kabsat mi. Ta uray iblebles ti Apo iso na materiali at a nurse. Kat by the grace of God nga mahanga DJ ti kang runaan nga joy mi. Ti kang runaan nga ragsak mi kat magita mi iso na nga paararamat iti Apo kakabsat. Isot may isa nga tumultulong nga makakitkita digiti needs iti ministry ita. Di ba? Dito'y Australia may isunagat nakita na laptop ti masapol. Apo, nag-purchase ti laptop. Kat imbate na dito, kat permit yaman digiti kakabsat. At dito laptop ni Aldrich, kat 30 minutes nga loading, sakbay nga maka-join ta Zoom, nakarigrigat. Kat itanagat, 1 by 3 minutes kakabsat. 1 by 3 seconds pak at that time. My point is, awan kamayatan kakabsat. I mean, given, deta pa ng bless ti Apo, given amin di kita kakabsat, ngam anyan nga failure tayo, no di tayo na ipasagapsap, no di tayo na imula, ijay puso kan panunot da, tapnon into no addadan iti tawan nga agdesisyon da kumakat, pilyan da ti agserbi ti Apo ngam, we fail to inculcate that kakabsat, ay Apo, anyan nga sayang kakabsat. Ngam no, inaramid tayo ti kabailan tayo kat babaeng ti kararag kat pinilidan ti agserbi ti Apo kuna tayo Apo. Nakasaganan, digiti anak ko nga bendisyonam. Nakasaganadan nga mabalin mo nga i-prosper. Gaputa amok nga ti panunot da. Amin nga ited mo kadakwada, iserbidan to nga iserbi ken ka. Gagabsat, dayta iti kapintasan. That's why serving God is the best thing that you can do with your life. So nga kakabsat, habang nga babasit pa'y dagiti anak tayo, i-involve tayo idan iti ministry. Ipakita tayo kadakwada, iti patag ken ragsak, iti panagserbi iti Apo. Kadakam kinimam kayo, sarsarita kam nukwa, kung kunami kat awan, ti sabalin nga kang runaan nga kayat mi, nga maisuro ka digiti anak mi, no, all of the parenting that we are doing for our children is for the purpose nga maismula mi iti puso kan panunod da, nga intuno agpili damutten iti panagbiag. Kat pilyen danto ti agserbi ti Apo. Pilyen danto nga itultuloy digitoy nga trabaho iti Apo. Di ba? So nga karkararag ko nga ni Kirk maging preacher, karkararag mi. Ni Kiyon palubos ti Apo. Medyo the talent na ti music deti nga ubing. Kat sapay ko mata kwanto mat isuna kala music director. Ay ati masangwana na aldaw. Ni Catherine puna nagam nga balasitang deti kakabsat. Baka isunto ti talagang personal immediate secretary ni daddy na. Ay Catherine. Amen. God, praise God for that. Nagsayaat nga datayong adas asawa na kakabsat no ibis-visualize tayo ti future dagiti anak tayo. Hantay lang nga makitkita nga i-bless ti Apo. Te kunak manan given nga talaga nga ti Apo i-bless na dagiti anak tayo. Ngam ti i-visualize tayo kumagat no kasano nga isuro tayo kan iturong tayo kan irwam tayo ti puso kan panunod da tapnon into na dadan iti tawen kunada Apo I choose to serve you. Anyan kakabsat. Nga makita tayo ito no kunadagat pilyok ti agserbi ti Apo. Idedikar ko ti biyag ko agserbi ti Apo. Lord, i-bless mo na po. Nakasaganan. Amin na ited mo kingkwana. Sigurado Apo, iserbinan to nga iserbigan ka. Amen. So nga kakabsat ano sanyo? Nagiti anak tayo nga choir, ag orkestra, umay da maki BYL. Da BYL tayo ti biyernes, ibaon nyo, di kita anak yung young people. Ta umay da maki fellowship kakabsat. Ti Sabado, Good News Club. Ibaon nyo, ta umay da maki Good News Club Center kakabsat. Amen. Let's do the best we can. As your pastor, namnamaan nyo by the grace of God kakabsat talaga ipursigik. Nga i-push nga amin tayo katagserbi ti Apo. Dakay nga coordinators, keep serving God. Amen. Kitne, as I close talo, umuna, ket no hamo pay nga nairubwat ti panagserbi iti Apo. Irugimon kapsat.
Kasarsarita na ka, digiti coordinators tayo. Tulungan da ka tapno karoon ka ti ministry iti church. Amen. Kat no ide na irugim, kaya lang kat nagsarden ka because of practical reasons, rigat ti panagbiag, cares of this world, uno moral reasons, na isway ka ti barkada, kat na-distract ka, na i-divert ka kapsat iti biag mo, itanga ka nito kunam apo, agsubliak. Agsubliak iti panagserbi apo Diyos ken ka. Wenno adda dagiti nakailapet ket ita ti may katlo kakabsat no nairubwat mo ket mayat ti rugim nga agserbi ti Apo, encourage ka hangka pagaraw. Be steadfast and unmovable kunana ta 1 Corinthians 15:58. Amen. Ket ti Apo sapit kumata bendisyonan na tayo amin. Let's serve God. Serving God is the best thing that we can do with our life. Fathers, let's serve God. Mothers, serve God. And all of you children, serve God. Families, let us serve God together. And all of God's people say, Amen. Agkararag tayo kakabsat. Wen apo, agyaman kamken ka, kadetoy challenge itat nga bigat. Nakabatbatad, nakalawlawag kada kami, nga no apay nga addape lang dagiti tattao no Kristiyano, nga kasla ibilang da nga dakas, sayang, ken kasla daytayhan nga okay lang kadakwada nga handag serserbigan ka, okay lang kadakwada nga mamisanda, ngam nagtadem, nagbatad, naglawag, dagiti saom, ti panaka-explain na apo, panakaitud kada kami ti practical ng application apo digitoy na ilan natin sumako na ni Joshua, as for me and my house we will serve the Lord. Kat apo awan ko matimay sa kadakam nga agawid nga hanakastat panunot na apo kat no adda kada kami ti hanapela ang agdesisyon nga mangrugi wano ituloy wano ipatpatuloy wano agsubli ti panagserbiken ka apo pangasim ka di agtrabaho ka iti dayta nga puso agtrabaho ka iti dayta nga biag ipakitam ken kuana po Dios nga daytoy saom ket nay kasaba itatahan na mabalin nga ipalpaliwaweng han na mabalin nga kasla dete iwalin no di ket isut ikaso na isut i-prioritize na isu iti iplanwan na po no kasano nga makapagserbi po Dios ken ka. At ita apo, tulungan nakmet ka senior pastor, ti si Bubukal nga HBBC Family International apo Diyos. Tapnon iti kasta, awan ti may nga miyembro nga awan iti ministry na apo. Ken awan may nga miyembro nga hanamot ag soul winning, hanamot ag disciple, no dikat amin kam kuma, adda partemi amin di trabaho. Soul winner kami amin kan makayasideg kami kat dagiti adda kada kami maaramat mo time, talent, treasure and the position and everything, oh Lord God. Maikari ka po Diyos. Thank you for the privilege of this life. Pudno apo sa amilaeng pudno nga ma-realize nga pribilehyo ken blessing ti agbiag no agserserbi kamin ken ka dayta ti pudno nga kaipapanan na isong apo. Manipod ko ubinga naging gat kata nga pangasim ta amin kami agserbi ket no agdada dagiti kakabsat ngagpaspasar ti physical struggles banag nga gapo nga marigatan ti panagserbi gapo kadigitoy nga struggle pangasim ta tulungam ket agasam patimot man nakabali na imam no dada digiti agsapsaper ti mental struggle sapo ado dagiti parikot problema nga mangpadpadagsen ti panunod da banag nga rason nagmulmulengleng wenno na makaturturo gapo Dios pangasim ti pakitam dakdakkel ka ngam dagiti problema. They may not be in control of the problem, but you are in control of the problem. And that should not be a reason nga handa maipasnek ti agserbigan. Amok nga narigat apo no dadadagsen. Kas na nagrigat ti agserbigin kano ado dagiti parparikot adot pagdandanagan. Nga mapo Diyos, thank you that you promise that if we present our petitions unto you, the peace that passeth understanding shall keep our hearts and mind. No dada mo didak paspasan ita ti financial struggle which I believe kadu kada kami hapo dayto iti permi nga dadagsen mi dagat pangasim dawatek man hapo ti Philippians 4:19 nga kunam
Supply mo digiti kasapulan ang runa ti material ken pinansyal. Tulungam nga makalungaw dagiti kakabsari kami dat wisdom Apo Dios. Favor tapno makalungaw dagiti bibiyag Apo iti adu nga rigrigat ti pinansyal. Ngem uray kadi kastoy nga rigrigat pelang ita ti kasasaad. Han kadi nga isut lapud tapno hanggang makapagserbigan ka. No di ket baban ti parabor mo Apo maipatestify mi, maipaneknek mi nga uray na rigat ti panagbiag, nabuslon lata ti parabor mo, Apo Diyos. No, tama di giti agsapsaper ti family struggles. Iti eting agdama, Apo Diyos, tulungam ka di nga maurnos dati anyaman na parikot problema dagiti pampamilya, Apo Diyos. Kaya't ikararag ko mo di giti agsapsaper ti emotional struggle. Taapo hanga nalaga na ito, Apo Diyos. Iso nga, adu kadakam ti agsarsarag ti pakaliwliwaan. Makalited ti ragsak ti panagbiag, mawangkas ken kaapo nga mangted ti pudno nga talna. Ti kaungan ti puso, liwliwa kadagiti paglidlidayan. Ken nasaranay kadagiti adu nga pakarigatan. Iso nga Apo Diyos, kas pa ng tulong mo kada kami, ket kayat ko Apo, nga marik na tunggal may sa ti panulong mo, parabor mo, pamendisyon mo. Kas ta kumamot nga rot Apo, nga panggapan mi, iting kami pa nagserbigan ka. Thank you Lord. Bless the whole of HBBC family and all your churches around the world. Tapnon ti kasta, pada-pada kami, ngagmay-maysa, ken mga ramid, ti partemi, nga mang-fulfill, iti dakilabilin na pumeso Kristo. All this I ask in Jesus' name we pray. Amen and amen.